"Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ha, lai samangaik, Pak. Iyo ka masuak surga sado. Ambo caliak wajah, wajah surga, nampak. Ndak ado nan wajah narako, nak, Bu. Innal hamdalillah, sesungguhnya segala puji milik Allah. Milik siapa, Bu? Milik Allah. Alladzi an'amana bi ni'matis sihah wal afiyah, yang telah memberikan nikmat sehat dan afiat kepada kita semua. Lai sehat ibu-ibu? Bapak lai sehat? Alhamdulillah. Tando awak sehat tu apo, Ibu? Nan partamo, makan tu taraso lamak. Lamak makan tadi. Nah, tu sehat tu. Tapi kalau ado urang ndak namuah makan, tu tando lah mulai ndak sehat. Nan kaduo, makan batambuah. Nah, tu tando sehat tu. Jadi kalau ado urang mangecek, "Ambo damam, Buya," tapi makan batambuah, tu baru tu. Nan biasonyo kalau urang damam ko, salero ko paik sado. Iya kan, Bu? Bu? Lai pernah damam? Nah, paik salero kan? Paik salero. Tibo kawan awak mambawa limau. Wah, sadang damam ko mah. Tibo kawan awak mambawa apel. Nan mamakan limau jo apel tu sia? Urang nan, awak ndak namuah tu, paling sangeneknyo. Nah, oleh sebab itu, ibu-ibu kasadonyo, apak-apak ambo, alhamdulillah, kito masih sehat. Sehat ko yo maha mah. Kok ka dibali, Pak Ibu, yo ndak tabali dek awak tu. Sadang mato si saincik ko sabalah ko bara lo harago. Maha. Pak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nan partamo yang kito hormati pengurus, mulai dari ketua sampai ke imam tetap kito atau takmir musala kito yang setia untuk mengabdi di musala kito dalam rangka mengajak, membimbing, mengarahkan bapak ibu supayo musala ko ramai. Itu guno takmir awak, garin awak tu. Supayo awak ramai suraunyo. Itu nan ngabuk tau. Jan katiko wirid se ramai. Katiko ndak wirid pun tetap ramai. Ado musala ko, Pak Ibu, masajik ko, kotak impaknyo dicilok di urang. Kamar garinnyo dikupak di urang. Ado, Bu? Siko lai. Bilo, Bu? Ado lamo lai. Menurut Ibu, urang tu namuah mangupak kamar garin tu dek karano ndak ado urang atau ado urang? Nah, itu. Dek ndak ado urang. Surau masajik, kotak impaknyo ilang, dek ndak baurang masajik tu. Cubo kalau 24 jam ado urang di surau tu. Ndak ka ilang ai tu doh. Ah, tu mangkonyo ibu-ibu, kalau kami apak-apak ko salat Jumat, ni biasonyo momen-momen mancilok tu hari Jumat. Bu, lah iyo tu. Ah, iyo tu, ah. Nyo urang mancilok ko nyo bailmu lo mah, Bu. Cadiak lo dari awak lai mah. Nyo sabalun nyo mancilok tu, nyo baco dulu. Kadang nyo pura-pura lo solat lo. Tapi sambia solat ko sambia mambaco, malah ko tembak aja. Itu. Ah, nyo caliak situasi, hari a kiro-kiro nan ndak baurang bana musala masajik ko. Ah, nyo tando, oh, ko hari Jumat. Ah, ustaznyo sedang pai solat Jumat, apak-apak tetangga siko sedang solat. Nan ndak solat Jumat sia? Ah, ibu-ibu lai. Ah, tu mangkonyo, katiko hari Jumat tu, Bu, bukan berarti ditiadakan solat zuhur di masjid dan musala. Nan ibu-ibu tetap siap-siap solat di masajik, solat di musala. Baitu, iyo lah, Ibu tau. Kalau CCTV ko mah, Bu, tu ah, yang itu tu ah. Ah, itu untuk merekam se, nyo ndak bisa nangkok maliang tu doh. Iyo lah, Ibu tau. Payah manangkok maliang, Bu. Kadang lah awak siaran bana video mancilok ko mah, Pak. Ndak lo tatangkok doh, Pak. Nah, itu CCTV ko hanya sekedar merekam. Intinyo tetap kembali ke diri awak masing-masing untuk samo-samo awak mengamankan musala awak. Ndak diserang ke pengurus pengaman surau. Awak sadonyo lingkungan di siko. Kalau nampak orang mencurigakan, ah, telepon pengurus langsung. Baitu caro. Telepon ustaz awak langsung. Ya, Bu, ya. Pak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Ambo kalau ceramah ko kadang tagak, kadang duduak, Bu. Ni ndak, ah. Ha. Malam kini ko, Bu, ambo patamo kamari. Patamo kamari nyo ka Musala Al-Muhajirin. Al-Muhajirin tu lai tau Ibu artinyo? Aduh. Nyo dulu, Bu, ado Nabi Muhammad jo para sahabat dari Makkah pai ka Madinah samo-samo barombongan. Tu namonyo kaum Muhajirin. Nan di Madinah, urang nan manyambuik Nabi Muhammad jo para sahabat tadi namonyo kaum Ansor. Nan dari Makkah apo namonyo tadi? Muhajirin. Nan di Madinah namonyo Ansor. Muhajirin tu artinyo, Bu, urang-urang nan pindah. Ha, urang-urang nan pindah. Pindah dari ma? Kalau Nabi Muhammad dulu, Pak, dari Mekah ka Madinah, tu pindahnyo. Kalau awak dari ma pindah? Dari rumah ka surau. Dari surau ka rumah. Tibo di rumah, beko dari ruang tamu ka kamar mandi. Kamar mandi, kamar tidur. Ah, baitu se satiok ari awak pindah, pindah, pindah. Tarakhir pindah awak tu apo, Ibu? Pindah awak ka alam kubur. Ambo pindah ka alam kubur, ibu-ibu pindah lo ka alam kubur. Awak ko ka masuak kubur sado ko mah. Bu, iyo leh tu. Nampak wajah-wajah masuak kubur. Wajah-wajah ka mati se. Termasuk wajah ambo. Wajah ka mati. Lai siap mati? Agak lambek jawab, lai siap? Alun lai. Ya, siap tak siap barangkek. Ha, itu kalau masalah mati ko. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu, itu namonyo muhajirin. Kalau kita terjemah dari segi tempat. Tapi ado Rasulullah mantarjemah, Pak Ibu, muhajirin tu apo? Ah, kecek Rasulullah, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu." Yang disebut dengan muhajirin itu, kecek Rasulullah, al-muhajir itu orang yang pindah dari nan dilarang oleh Allah menuju nan diperintahkan oleh Allah. Tu nan muhajirin tu. Jadi mungkin ko, mohon maaf cakap, Pak Ibu, mungkin tujuan utama, niat utama urang nan mambangun musala ko, supayo di lingkungan siko ko urangnyo pindah manjadi orang-orang yang melaksanakan perintah Allah. Ah, itu prediksi ambo se barunyo. Ah, antah iyo antah indak lo, ndak tahu doh. Sia nan mambuek musala ko lo. Masih ado urang, ah? Oh, ndak ado lai, Pak. Ko lah penerus lai. Nah, ya mungkin itu niat, menurut analisa ambo pribadi. Supayo masyarakat siko ko yo dakek ka surau sado, eh. Yo, Bu? Nah, dari nan mancilok pindah supayo ndak, Bu, urang nan mancilok kotak impak tu, bisuak di akhirat dituntuik itu. Sabab urang baimpak tu kan, gunonyo kan untuak surau. Untuak surau, untuak pambangunan musala, akhironyo ambiak, barati kan nyo maambiak tu. Ah, bisuak di akhirat, urang nan mancilok kotak impak tu dituntuik di Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, itu mangkonyo saran ambo, Pak, saran ambo. Kok ado urang nan mancilok ko mandanga suara mik ko, ancak mangaku se lai. Minta maaf ka pangurus, minta maaf ka jamaah. Yo, maaf, Pak Pangurus, jamaah, ambo nan mancilok patang tu. Ha, baitu. Ha? Iyo, ndak urang siko doh, ambo ndak ado ngecek urang siko doh. Ma tahu adonyo sadang duduak di banda tu. Iyo. Ma ndak ado mangecek urang siko doh. Ndak ado, ado ndak, Bu? Ado mangecek urang siko tadi? Ndak. Ma tahu kok tadanga, ma tahu nyo sadang manciang sinan. Iyo. Nyo urang mancilok ko macam-macam karajo mambaco, Pak. Kadang-kadang nyo pura-pura manciang, bagai sinan dulu. Ah, sudah nyo manciang, lah nyo latak panciang ko, pai lo ka kamar mandi santa, cecak, ah. Cadiak mah, Pak. Namo surang mancilok. Tando cadiak. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi malam kini ko mudah-mudahan kita bisa menjadi orang yang muhajirin, yang pindah dari nan ndak elok menjadi lebih baik. Maleh ka surau, rajin ka. Tadi maghrib bacaliak ibu-ibu baduo urang nyo. Kama ibu-ibu tadi? Ha? Ah, lupo. Ah, tibo di Isya, alhamdulillah, ko banyak ko. Bisuak maghribnyo ramaian, subuhnyo ramai, subuh lai ramai maniko. Baa lambek jawek ko. Ramaian, Bu, subuh ramaian, ya kan? Zuhur diramaian, nan awak di rumah, kalau pai karajo, ah, tampek karajo awak solat. Sia nan ka maramaikan awak, ndak ka mungkin lo urang Kuranji kamari gitu. Ma urang Kuranji? Yo, angkek tangan. Ma mungkin urang Lubuak Buayo kamari. Ah, awak nan di siko nan ka maramaian surau. Jadi awak ko, Bapak Ibu, wak anggap surau ko surau awak. Raso mamiliki ado. Sahinggo awak ingin maramaikan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kaji kini malam ko nan ingin ambo sampaikan ndak panjang-panjang, Bapak Ibu, beko ambo agiah wakatu Bapak Ibu untuk bertanya. A kajinyo, ambo ingin manyampaikan ka Bapak Ibu tentang syarat sah ibadah solat. Eh, ibu kan lah solat tadi kan? Nah, ambo lah solat, bapak lah solat tu. Jadi, solat awak tu ada tolak ukur sah ndak sahnyo. Ado namonyo syarat. Syarat tu apa, Ibu? Segala sesuatu yang harus dikerjakan sebelum melaksanakan solat. Tu namonyo syarat. Contohnyo, pertamo, kalau ingin sah solat awak tu apa, Ibu? Nan partamo, awak harus beragama Islam. Ha, ko ambo yakin, Bu, agama Islam sado. Ya, Bu? Contoh ni, awak punyo kawan. Kawan awak tu ndak Islam doh, Bu. Cuma, kawan awak ko tadi dek bakawan jo awak namonyo, Pak. Pas wakatu solat, nyo pai lo sato jo awak ka surau. Pai sato ka awak jo ka surau. Bauduak awak jo sato lah bauduak. Sudahnyo cuci muko tadi, dek mancaliak awak solat di dalam ko, nyo pai lo masuak ka dalam. Ah, solat lah nyo. Kawan awak, tapi ndak baragama Islam. Solat bajamaah nyo sato lo. Dek bakawan tadi. Solat nan inyo lakukan tu, Pak, tidak sah. Dek karano apo? Nyo belum beragama Islam. Ah, tu, Bu. Itu syarat partamo tu. Awak lah duduak dek awak tu mah, kalau nan itu. Awak lah beragama Islam kan dari ngenek, dari lahir. Ado ndak siko nan beragama Islam ndak dari lahir? Ado urang gaeknyo Kristen? Itu tu awak tanyo tadi. Ado ndak di siko urang tuonyo nan non Islam? Ndak ado kan? Sebab patang ambo ceramah di Jondul Rawang tu, Bu. Di Masjid Al-Hijrah. Kalau iko Al-Muhajirin, di sinan Al-Hijrah. Di Jondul Rawang tu. Kironyo jamaah ambo ko, Pak, ambo tanyo, ado ndak di siko nan Islamnyo ndak dari lahir? Ah, tu angkek tangan ibu ko, ambo, Pak, cen. Ha. Sejak bilo ibu Islam? Sejak SMP, Pak. Oh, berarti urang gaek ibu alun Islam, alun deh sampai kini. Ha. Nyo lah Islam, Pak. Kini sejak dari SMP tu, ha, lah Islam. Tapi urang gaeknyo sampai kini alun Islam deh tu. Ah, itu namonyo mualaf. Ndak dari lahir Islamnyo tu, Pak. Kalau awak kan memang dari lahir. Dek urang gaek awak Islam. Amak jo apak awak Islam. Lahirlah awak, mangko awak Islam. Tu namanya Islam keturunan. Awak sadonyo ko. Ado patang nan sedang viral tu, Bu. Ni nampak di ibu video mah. Namonyo Doktor Muhammad Yahya Waloni. Itu, Ibu. Ni video mah di YouTube ado tu, di TikTok ya, Pak. Tahu, Pak, tahu? Doktor Muhammad Yahya Waloni. Urang gaeknyo non Islam tu. Lahirnyo dalam keadaan non Islam. Lah digadang lo inyo ko, doktor ko, pak doktor ko, lah salasai lo sekolah SD-nyo, salasai lo SMP-nyo, salasai lo SM, sudah lo nyo kuliah S1 mah, Bu. Sudah S1 kuliah lo S2, S2, sudah lo S2 kuliah S3, lah doktor gelarnyo, baru tahun 2006 beliau dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Taala, masuk Islam. Cubo bayangkan. Lah dewasa baru dapat Islam. Tapi, Bu, yang luar biasa dari almarhum tu, katiko beliau sudah masuk Islam, Pak, sangaik-sangaiknyo memperjuangkan Islam. Taruhannyo amuahnyo siap mati. Tu mangkonyo dalam video ceramah, buliah caliak tu di YouTube tu. Apa pasannyo? Saya tidak akan berhenti menyampaikan kebenaran Islam sampai saya mati. Kan iyo tu mah. Di ma baliau maningga, Bu? Di atas mimbar. Harinyo hari Jumat. Pas pulo katiko hari raya Idul Adha. Sedang menyampaikan khutbah, khutbahnya khutbah yang kedua. Berarti lah selesai rangkaian khutbah Jumat tu. Kalau orang sedang khutbah Jumat, berarti dipastikan dia sedang berwudu dalam keadaan suci. Berarti Doktor Muhammad Yahya Waloni, mantan pendeta tu, maningga dalam keadaan bawuduak dan wuduknyo ndak batal sampai kiamat datang. Luar biasa di Bu tuan. Padahal awalnyo bukan dari keturunan Islam. Awak ndak bisa maniru mungkin dah, Pak. Nan model itu perjuangannyo. Tapi paling indak awak-awak ko, Bapak Ibu, ramaikan sajo surau awak ko lah tu mah. Kalau beliau tu mah, Bu, ceramah ke seluruh Indonesia tu. Keliling Indonesia, Pak. Pakai mobil sendiri, sopirnya sendiri, beli minyaknya sendiri, bayar hotelnya sendiri. Coba bayangkan, Pak. Sama istrinya tu dalam mobil tu. Luar biasa perjuangan keliling Indonesia sampai ke kota apa? Kota Padang. Mungkin Bapak Ibu pernah menyaksikan di Kota Padang ceramah tu. Pernah? Alun, ya? Alah, Pak? Ha, Pak lah. Di mana tu, Pak? Di Solok. Ha, di kota Solok mana? Masjid Al-Furqan. Oh, dakek pasa, ya, Al-Furqan tu mah. Masjid Al-Furqan. Subhanallah. Bapak Ibu, luar biasa nih. Bukan dari keturunan Islam, tapi akhir hidupnya husnul khotimah. Ibu-ibu ingin husnul khotimah? Ha, tirulah beliau tu. Samangaik se ka surau lah. Ha. Dijago se wudu awak lai. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu pertama, Islam. Yang kedua, kalau ingin sah solat awak tu, Bapak Ibu, syaratnyo berakal sehat. Apa, Bu? Ha, berakal sehat tu banyak, Bu. Nan partamo, inyo ndak gilo. Tu mangkonyo urang gilo tu ndak wajib solat doh, Pak. Bu, itu urang gilo. Lah pernah caliak urang gilo? Lah kan? Urang gilo tu ndak wajib solat doh, Bu. Baa bana wak azan tu nyo acuah se. Bu, iyolah. Jadi ibu-ibu, bapak, kalau ingin lapeh dari kewajiban solat, murah nyo. Jadi urang, ha. Ndak ado doso doh. Sungguah. Lapeh kewajiban awak mah. Langsuang ndak badoso awak. Ha. Ndak cak-cak gilo doh, Bu. Allah karim. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu satu, yang ndak berakal sehat tu urang gilo. Nan kaduo, nan ndak berakal sehat tu, Bu, ini terang ah. Orang pikun. Itu pikun. Kalau dalam bahasa Al-Quran tu, coba nanti dilihat surat An-Nahl ayat 71. Surat apa? An-Nahl ayat 71. Ah, kecek Allah. Wallahu. Bu, itu danga. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia sama baca bismillah. Bu, Yo, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Danga lu, baru diikuti. Wallahu, baco. Khalaqakum. Summa yatawaffakum. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umur. Tu ayat tu tentang pikun tu. Ya, duo ayat tentang pikun mah, Bu. Apo kecek Allah? Wallahu, dan Allah, khalaqakum, menciptakan kito. Itu satu. Summa yatawaffakum, sudah diciptakan oleh Allah, awak ko iduik di dunia ko. Summa yatawaffakum, dan kalian pasti akan dimatikan. Ah, makasuiknyo, pasannyo untuak awak, Bapak Ibu, kalau awak siap hidup, berarti awak harus siap hidup, siap mati. Baitu caronyo. Ado juo, Pak Ibu, nan manusia diciptakan oleh Allah ko, sabalunnyo mati, kecek Allah, man yuraddu ila arzalil umur. Di antara kalian ada yang sebelum dimatikan oleh Allah, dikembalikan sampai kepada usia lansia, dalam kurung pikun. Arzalil umur tu makasuiknyo pikun. Lai pernah caliak urang pikun? Lai pernah? Ha. Urang pikun tu ndak wajib solat. Bu, lai jaleh. Jadi kalau ado urang gaek kito, mintuo kito, misal-misal, nyo lah pikun, ndak usah dipaksa solat. Karano gugur kewajiban solat. Jadi, ibu kalau ingin gugur kewajiban solat, jadi urang pikun. Jadi urang pikun. Baru kewajiban solat itu gugur langsung. Nah, itu. Menurut tafsir Al-Misbah, nah, yang disampaikan oleh Profesor Doktor Quraish Shihab, beliau mengatakan begini, dan yang ditafsirkan oleh beliau itu surat At-Tin, "Illalladzina amanu wa amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun." Orang-orang yang tak terputus pahala baginya, di antaranya orang pikun. Tapi dengan syarat, Bu, memang sabalun pikun tu nyo rajin solat. Bu, ni paham ni? Contoh, contoh. Di antara ibu-ibu ko sabalun pikun nyo rajin solat. Rajin baco Quran. Pas masuk masa pikunnyo, walaupun inyo ndak solat, mangko dianggap atau dihitung oleh Allah dia melaksanakan solat. Nah, itu lamaknyo jadi urang pikun, Bu. Tapi catatannyo, sabalun pikun memang lah rajin ka surau. Ambo ado jamaah ambo, Pak. Sungguah, di Siteba tu, di Masjid Jihad, dakek lapangan bola, lapangan tinju tu mah. Kan tu. Yo rajin ndak tangguang dah, Pak. Solat bajamaah ko, mohon maaf cakap, limo wakatu ndak pernah talambek. Ibu-ibunyo baca Al-Quran ko, Bu, ko mano cakap, Pak? Dari pagi tu sampai sore Quran sajo baco taruih tu. Tapi subhanallah, Pak Ibu, memang takdir dan kuasa Allah diberilah pikun. Sekarang masih hidup. Pikunnyo. Nah, mulai dari masa pikun sampai meninggal dunia, maka dia kalau sebelumnya rajin baca Quran, maka di masa pikun, walaupun dia tak baca Quran, sama dia sedang membaca Al-Quran. Nah, itu dah, Pak. Lamaknyo jadi urang pikun tu. Tapi sabalun pikun, awak lah siap dulu ibadah yang banyak. Tapi kalau ndak baibadah, apo lo nan ka dapek dek awaknyo? Solat indak, sudah lah ndak solat, pikun lo lai. Anak marasai awak tu, di dunia lah marasai, akhirat apo lai. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, itu, mangkonyo harus berakal sehat. Yang tak sehat akalnya satu gilo, dua orang pikun. Nan katigo, nan tak sehat akal tu adalah orang sedang koma. Koma lai tahu? Koma tu, yo koma. Iyo, nampak? Koma tu kan koma, nampak? Ndak sadarkan diri di rumah sakit, kadang lah sabulan tu, ha. Ado saminggu, ado nan sabulan, Bu. Ndak ado nyo sadarkan diri doh. Siko ko lah pakai selang se. Sado lah pakai selang se sado ai. Apo di rumah sakit ko lah babunyi je, tit, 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 gitu lah, eh. Koma sabulan. Mangko salamo sabulan tu, Pak, mano cakap, Bu, yo? Salamo sabulan nyo koma, kewajiban solat gugur. Ha, dia orang koma tu tak wajib solat. Atau orang pingsan, nah, samo tu. Orang pingsan, sebelum dia sadar dari pingsannya, maka dia tidak diwajibkan solat. Itu mangkonyo kalau ibu ingin gugur dari kewajiban solat, jadi orang koma. Itulah. Atau pingsan awak. Tapi ndak lah bisa pura-pura pingsan, Bu. Pingsan nan sabana, tapi kalau lah sadar, wajib solat lai, Pak. Begitu. Lai paham, Bu? Contoh. Jam 11 siang, awak sedang bakarajo, Bu. Katiko jam 12.00, kini zuhur kan 12.04 kini ko. Ha. Jam 12.00, pingsanlah urang tu tadi. Pingsan. Ndak sadarkan diri doh, Bu, sampai wakatu maghrib. Berarti gugur dua solat, zuhurnya, asarnya. Ndak badosonyo doh, Pak. Kalau ada orang seperti itu pingsannya. Tapi kalau beko nyo pingsannyo jam 12, sadarnyo jam 2, ha, wajib salat zuhur. Ha. Berarti zuhurnya tetap wajib, asarnya juga nanti wajib. Kecuali pas menjelang asarnyo pingsan lo liak. Ah, nyo lah nyo atur lo wakatu ko. Pas salat limo wakatu ko nyo atur untuk pingsan kan. Allah karim. Ah, itu, Ibu. Jadi, syarat sah salat tu kita harus berakal sehat. Dan kita semua, ambo yakin, kita semua masih diberikan oleh Allah akal kita sehat. Jadi, fungsi akal sehat itu menuntut kita wajib untuk melaksanakan solat. Lai paham, Ibu? Nah, tu syarat nan kaduo, akal sehat. Syarat nan katigo, nah, ni, harus baligh dan mumayyiz. Apa itu baligh, Buya? Umurnya sampai. Apa itu mumayyiz, Buya? Akalnya sampai. Ingat, bedanya tu nyo. Kalau baligh, umur sampai. Kalau mumayyiz, akalnyo sampai. Apa makasuik umua sampai jo akal sampai tu, Buya? Contoh, Kalau laki-laki, kalau dalam kajian fikih, Pak, sudah mimpi basah. Kalau perempuan, ado lo tando baliangnyo ko. Ah, ibu-ibu kan lebih paham ko mah. Tu ndak paralu ambo sampaian, yo, Bu, yo. Ah, tu tandonyo baliang ko, Buya. Kalau kami induak-induak ko, kalau apak-apak ko contoh ko. Ah, awak lewat tu situ lo. Nan kaduo, mumayyiz. Apa itu mumayyiz? Akalnyo sampai. A nan akal sampai tu, inyo bisa mambedakan ma nan tangan suok, ma nan tangan kida. Tu mumayyiz namonyo. Contoh, Bu, sia namo, Bu? Apo? Bu Yet. Ha, ko Bu Yet. Izin batanyo Bu Yet, yo, lain apo? Ha, batanyo ka Bu Yet. Iko tangan kanan atau tangan kiri? Iko, ah. Tangan kanan, tangan kiri? Ini iko. Ha? Kanan atau kiri? Kanan. Wah, barangkali batanyo tadi. Lah ampek kali tu, ha, nan ibu tetap batahan tangan kanan, tangan kanan, tangan kanan, tangan. Ah, tu namonyo mumayyiz. Tapi kalau anak, ah, model tu anak tu, ah, yang anak ketek, anak uni tu kan, yo. Lah awak aja nyo tangan kanan ko, yo, iyo. Ah, tanyo ka nyo, ko tangan kanan, Mak? Kanan, Mak. Iko, ah, kiri, kecek. Karano nyo alun mumayyiz. Alun ado kekuatan argumennyo untuk yakin bahwa itu kanan. Ha, nah, model anak baduo tu, ha, tu alun wajib solatnyo tu. Ah, cuma dek awak ka mandidiknyo, awak bawak juo lah nyo ka surau. Ha, bialah nyo kok maota lah, kok bagaluik-galuik model tu, bialah se lah. Ngalok berang tu. Kan manggaduah awak tu. Nyo namo se anak, ah? Nah, anak nan paralu diberangan, apak-apak jo ibu-ibu nan galuik-galuik. Jadi kalau anak-anak kan biasa, namo se anak, ah? Anak tu memang masonyo bamain mah. Kok pai ka surau nyo bamain, tibo di rumah nyo bamain, di ma tampek main se pangana. Namo anak, ah. Tapi kalau awak ibu-ibu, ah, main-main tu di surau tu yo berangan, Pak. Baik, Bu, yang dimuliakan oleh Allah subhanahu, itu namonyo mumayyiz. Akalnyo tu lah sampai. Nah, kalau umua sampai namonyo baligh, kalau mumayyiz, akalnyo sampai. Ma nan tangan kanan, ma nan tangan kiri, ma nan rancak, ma nan indaknyo lah tahu, Pak. Ya kan? Ma nan benar, ma nan punyo awak, ma nan punyo urang. Kalau anak model tu ndak tantu, nyo ma punyo urang, punyo awak, nyo ambiak sado mah. Yo, pai ka tampek urang tu mah, tampek ado mainan, nyo ambiak se nyo tu. Oh, ko punyo urang, ko ndak punyo awak, ndak ado. Namo se anak-anak. Tu mangkonyo anak-anak yang belum baligh dan belum mumayyiz, dia belum dibebankan kewajiban. Tapi kini alhamdulillah, Bapak Ibu, wali kota jo wakil wali kota punya progul, ha, program unggulan untuk smart surau. Ha, itu bahaso, kalau ndak salah yo, Pak. Smart surau. Makasuik smart surau ko, baa anak-anak ko ramai ka surau lai, Bu. Tu lah mulai kini mah. Ambo patang. Tadi hari apa tadi ko? Jumat. Ah, patang ambo ceramah di masjid subuh tu, di Masjid Nurul Huda, Piai. Simpang Ampek tu ado masjid raya tu. Ambo solat situ. Yo panuah, Bu. Subuh tu, ah. Anak-anak tu, ah. Kan luar biasa tu. Salamo ko ndak ado anak-anak tu. Kini lah panuah. Tapi katiko awak caliak, alah mambaok tali se masiang-masiang siko ko. Kironyo gunonyo ko barcode, Bu, untuk maambiak absen. Jadi, salasai solat ko lah babari se anak-anak ko lai. Antri maambiak Tapi alhamdulillah, pun awak ado. Memang bertahap model itu awak. Iyo ndak, Bu? Den setuju Ibu tu. Ha, memang bertahap model itu awak. Tapi nan disayangkan ado ciek, Bu. Apo yo? Apak jo amak ko sampai pintu se nyo. Ah, nyo anta anak ko kan. Jo Honda, lah tibo di pintu nyo pulang lah dia. Ah, itu lo nan disayangkan. Tapi ndak ado, Bu. Itu namonyo tahap awal, tahap percobaan. Mudah-mudahan nanti, kok indak bana apak jo amak nan ka surau, anaknyo jadilah. Ha, itulah baso awak lai. Ya, Bu? Lai sapakaik Ibu tu. Ha, alhamdulillah. Itu kiro-kiro, Ibu, caro kito malatih anak-anak kito supaya cinta ka surau. Paling indak ko mentalnyo lah terlatih, Pak. Mental bangun pagi. Mental apo? Bangun pagi. Bangun pagi tu kan payah, Pak. Sadang awak se payah, apolagi anak, ha? Tapi kini alhamdulillah, sabalun azan subuh, anak-anak sudah bangun dan sudah siap dia ke masjid. Selama ini nggak ada seperti itu. Hari ini mentalnya sudah kita uji. Itu syarat daripada solat kito sah. Yang keempat, Bu. Ha, ni ambo sampai limo se ko, ampek se dulu. Nomor empat, supaya solat kita sah tu, kita harus suci. A nan suci tu, Buya? Satu, suci badan. A nan suci badan tu, Buya? Baik dari hadas kecil dengan cara baudu atau tayamum. Ada yang kedua namonyo hadas besar. Hadas besar tak cukup dengan wudu, tapi harus mandi junub. Ah, tu suci badan awak. Kalau lah suci badan awak dengan baudu atau tayamum. Jadi, kalau ndak ado aia, Bu, mangko alternatifnyo penggantinyo tayamum. Sama dengan mandi. Kalau mandi junub tadi ndak ado aia doh. Yo, sabana ndak ado aia doh. PDAM kariang, banda kali awak ndak ado aia doh. Sumua lah kariang lo. Yo, sabana kemarau awak, kemarau panjang, tanah ko lah balah-balah salai. Bara lamo tu kemarau. Ndak ado aia lai doh, Buya. Tu a caronyo, tayamum pulo. Walaupun awak mandi tayamum. Tu baa caro tayamum kalau mandi, Buya? Ah, samo jo uduak. Wajah jo tangan se, ndak guliang-guliang lo di lapangan tu doh. Guliang-guliang sinan lai. Allah karim. Baik, Bu, yang dimuliakan Allah Subhanahu, tu suci badan awak. Nan kaduo, selain suci badan, awak harus suci pakaian. Wah, mukena nan ibu pakai harus suci, papak baju yang awak pakai harus suci, semuanya harus suci. Suci dari apo, Buya? Dari najis. Kok kanai kotoran dibarasiahan tu. Yo, Bu? Tapi selain suci dari najis, harus suci dari perkara yang haram. Ah, makasuiknyo tu, baju nan awak bali, nan awak bawa untuk solat, jan sampai baju hasil mancilok. Bu, lai jaleh. Itu batanyo ambo ka ibu, ah. Mukena nan ibu pakai, jan sampai mukena nan ibu bali ko tadi, pitih pambalinya hasil mangicuah urang. Kan ndak halal tu doh. Haram mah. Ko contoh-contoh. Mangicuah urang contoh. Inyo misalnyo kan jua tanah. Bu, bu punyo tanah ko mah. Tanah ibu ko misalnyo hanya 1000 meter. Tibo di sertifikat tertulis 10.000 meter, berarti 1 hektar. Ya kan? Ibu pameran tu di media sosial, dimasuakan ka WA, dimasuakan ka Facebook, dimasuakan di TikTok, sertifikatnyo nyo masuakan. Tanah di sertifikat tu tertulis 10.000 meter. Haragonyo misalnya 200 juta. Urang mancaliak, "Eh, murah mah," kecek, ya kan? Ko sahektar 200 juta mah. Tapi nan nyo caliak sertifikat. Tibo survei lokasi, kiro ndak sampai 10.000 meter ko doh, Pak. Ah, hanya 1.000, pitih lah batransfer ko mah. Kan lah dapek wak pitih tu, urang transfer. Itu namonyo manggaleh mangicuah. Baa bana pitih hasil mangicuah tadi, ka disadakahan ka surau, ndak dapek pahalo tu. Dibaok pai umroh, ndak lo dapek pahalo tu, Pak. Apo lai dibalian baju untuk solat. Tu barang najis namo tu. Tu mangkonyo pakaian tu harus suci. Bialah buruak, Pak, tapi halal. Nah, apo guno rancak-rancak hasil korupsi, Bu? Ya ndak, Bu? Nah, bialah nan buruak-buruak, tapi memang pambalinyo halal atau diagiah dek, itulah kalebihannyo, Bu. Kalau barang pakaian solat ko awak diagiah dek urang, katiko dipakai dapek pahalo. Ambo ado jas, tapi ndak iko doh. Iko diagiah urang lo ko mah. Ndak lo ambo buek doh, Pak. Ha. Ado jas ambo ciek lai, diagiah dek urang. Wakatu itu ambo salat Jumat di Pasaraya. Ado masjid lantai duo tu namonyo Masjid Fauzan Azimah. Selesai ambo khutbah Jumat, Pak, ditamuilah dek apak-apak. "Buya," cek. "Yo, Pak," cek awak. "Kamarilah, Buya, lai." "Yo, Pak." "Kueklah awak tu." Ha, nyo baoklah awak ko ka, ado tampeknyo, nyo tukang jaik kiro, Pak. Tailor nyo kan, tukang jaik baju-baju sagalo macam. Nyo baoklah. "Apo tu, Pak?" kecek awak. "Tananglah, Buya, lu," kecek. Nyo ukua badan awak ko, Pak. Nyo ukua kan. Kironyo apak ko ka mambuekan jas awak. Jas ambo ciek lai, kebetulan nan kumua dicuci, yang tu iko nan awak pakai. Kalau iko diagiah urang lo, ha, Pak Dewan nan maagiah ko mah, Suerpen Sueb. Ha, ado Dewan Provinsi tu mah, ha, nyo agiah ko. Ha, ndak duduak, ha. Ha, tapi nyo maagiah awak memang ndak duduak kini ko, bukan nak duduak dulu. Apo ceramah di masajik nyo. Ah, cerita nan tadi dulu yo. Oke, selesai diukua, ko nyo ngecek, "Buya, ambo ka mambuekan jas untuak Buya." "Tarimo kasih banyak, Pak," kecek awak. Ah, oke, selesai nyo ukua tadi tu pulang awak lai. Saminggu setelah diukua tu nyo telepon awak, Bu. Nyo lah minta nomor ka pangurus tu mah. "Assalamualaikum, Buya." "Yo, Pak," cek awak. "Ambo dari Masjid Fauzan Azimah." "Yo, Pak," cek ambo. "Ah, kamarilah, Buya." "Apo tu, Pak?" cek ambo. "Ah, baju Buya lah salasai." Kironyo buekan ko, ah, pailah awak. Tibo di sinan ko, mohon maaf, Bu, yo. Kiro ndak jasnyo agiah doh, Pak, jo sarawa panjang duo buah nyo buekan. Alhamdulillah. Tu ambo tarimo lah, Pak. Ambo ndak ado minta doh, ah. Ambo tarimo. Singkat cerita, sabulan dari itu, Pak, sabulan dari itu pas tu, kan ambo Jumat berikutnyo kan khutbah baliak sinan tu. Ah, selesai khutbah Jumat, ambo caliak-caliak jamaah tu. Ah, Pak nan dulu maagiah jas ambo. Ndak ado nampak doh, Bu. Singkat carito, dek panasaran ndak nampak, tu ambo tanyo ka pangurus. "Pak," cek awak, "ado apak nan tukang jaik di sabalah sinan tu, di ma nyo ndak ado nampak doh?" "Baliau lah maningga, Buya." Tu. Jadi, ketika jas itu ambo pakai taruih, Pak, mohon maaf cakap, Pak Ibu, mangalir taruih se pahalo ka inyo. Nah, itulah kalebihannyo kalau awak bainfak, basadakah pakaian dan dipakai untuk baibadah. Ah, malam ko sajo nan ndak awak pakai tu, Bapak. Nah. Alhamdulillah, mangalir terus pahalonyo. Ambo solat, dapat pahalo solat. Ambo ceramah model ko, dapek lo pahalo ka baliau. Kalau awak baragiah berupa pakaian yang bisa dimanfaatkan untuk baibadah. Tu mangkonyo, Bu, daripado pakaian ibu di rumah, lusuah, rusak, tak tapakai, agiahan se ka urang lai. Ko basimpan-simpan jo, nyo ka rusak juo mah, Bu. Yo ndak, Bu? Mau kena ibu tu, ah, daripado ibu simpan se di lemari tu, ah, latak ka surau, nak cari urang nan solat, agiahan ka inyo. Alih jaleh ibu tu. Oh, ko simpan se. Sampailah cabik-cabik surang. Allah karim. Baik, Bu, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang disebut dengan suci pakaian. Yang ketiga, Bu, suci tempat. Ha. Suci tempat tu, Bu, tampek awak ka solat tu. Kok surau, suraunyo harus suci. Jadi, suci tu ndak harus barasiah, Bu. Kadang inyo suci, tapi ndak barasiah. Kadang ado barasiah, tapi ndak suci. Dulu, Pak, dulu kan awak ko jarang pakai karpet ko, Pak. Maso dulu tu, ha, urang gaek gitu dulu, ma ado pakai-pakai karpet model ko, lantai keramik se nyo solat tu. Lantai keramik tu kan kalau ado pipis kuciang lah namonyo, kalau lah kariang kan nampak tu doh. Kan nampak barasiah tu. Ah, tapi dia najis. Nah, oleh sebab itu, Bapak Ibu, kalau ada tempat kita mau sholat tu, kita tahu di situ pernah terkena pipis kuciang, barasian pipisnya dulu. Disucian dulu. Termasuk karpet kita, kalau terkena najis, maka terlebih dahulu kita sucikan. Lai paham, Ibu? Nah, itu sih kiro-kiro nan awak sampaikan ka Bapak Ibu. Ado pertanyaan ndak? Bu, ado nan ka tanyo ndak? Ini lah lamo-lamo, Pak. Lamo-lamo ko paniang lah. Iya kan, Bu? Biarlah saketek lah, Bu. Sok lanjuik liak. Ada pertanyaan? Ndak ado? Masya Allah. Itu pertanyaan bagus tu. Nan lain ado? Bu? Ndak ado? Ba, Bu? Ha. Masya Allah. Baik, ha, ko duo pertanyaan berarti tu mah. Nan partamo, awak ndak tahu doh, Buya, tampek tu najis. Dalam Islam, Bu, tidak ada hukum bagi orang yang tak tahu. Ha. Lai paham? Iyo, sabana ndak tahu. Beda jo pura-pura ndak tahu. Ado urang ko, iyo sabana ndak tahu doh, Pak. Ado lo urang ko pura-pura ndak tahu. Ado nan surang lai ndak namuah tahu. Nah, ko panyakik awak ko. Ado pangajian, ndak ado pangajian, surang pabian lantai. Ha, urang ndak namuah tahu. Iyo, ndak namuah tahu, nyo urang pabian se lah, cek gitu. Ndak amuah je tahu tu doh. Nah, anti lah, kecek kan. Ha, jadi, Bu, kalau memang tak tahu, tak ada dosa. Ha, contoh, contoh, Bang. Misalnyo, apak ibuk beko lalok jam 9 atau jam 10 malam, lalok. Kiro beko malam ko ujan lo rinai. Wah, suasana ko dingin cuacanyo. Tibo jam 4 kurang saparampek, wah, masih lalok lo kama. Yo namo cuaca ujan-ujan lo saketek. Ha, salimuik ko taba lo. Azan lah subuh. Wah, masih lalok, yo ndak tadanga dek awak azan subuh doh, Pak. Dek awak lalok, yo sabana lamak lalok mah tadi. Kironyo, jago-jago awak lah jam 8 pagi salai. Tu ndak salat subuh awak dah. Ba kiro-kiro doso ndak? Ha? Doso ndak? Ndak ado doso doh, sababnyo ndak tahu. Tapi kalau pas azan tu tadanga dinyo azan, anyo singkok lo salimuik, itulah tahu namo tu mah. Itu namonyo malanjuikan lalok namo tu mah. Ha, tapi memang azan ndak tadanga, ndak ado lo manjago ninyo, biko jagolah jam 8 pagi se lah, Bu, ah. Mangkonyo ndak ada dosanya, karena dia tidak tahu sama sekali. Masya Allah, ni bagus lagi pertanyaannya. Bagus pertanyaan ibu tu. Baik, ambo langsung jawab ya. Ibu, tadi kalau benar-benar dia tak tahu, sehingga terbangunlah dia jam 8 pagi, maka tidak ada dosa baginya. Hanya saja, nih, hanya saja, kalau orang bersangkutan tak nyaman deh, Buya, raso ndak lamak mah, Buya. Biaso ambo ko salat subuah tarawih mah, Buya. Di surau lah bajamaah tarawih. Kini jam 8 jago, ndak nyaman ambo tu, Buya, raso. Kemudian inyo salat subuh, ndak masalah. Ndak ado lo badosonyo salat subuh tu doh. Nah, tapi dirubah niatnyo tu. Apa niatnya? Kalau salat tepat waktu, usalli fardhas subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Nah, itu tepat waktu. Tapi karena sudah di luar waktu, maka adaan tadi diganti dengan qadaan lillahi ta'ala. Saya niat salat subuh dua rakaat menghadap kiblat, qada karena Allah Ta'ala. Kalau ibu mau salat juga. Tapi seandainya ibu tak mau salat, maka ibu tak berdosa. Karena tak tahu. Biasanya nan tak tahu modeko hanya sekali. Kalau setiap hari tu lah sangajo namo. Dipaham tu? Oke. Pertanyaan kedua apa tadi ya? Ah, paluah. Ah, paluah. Ya, Bu, ya. Paluah diri awak surang tidak najis. Nah, itu mangkanya, Pak Ibu, kalau paluah awak surang, banyak ko paluah ko ka solat ko mah. Hari ko angek, kipeh ndak lo ado di surau ko, siko lai mujua ka banyak kipeh dari urang lai mah. Kan iyo, tak banyak kipeh dari urang tu. Ah, cek urang, cek kipeh, cek bu. Alhamdulillah. Yo angek surau ko ndak ado kipeh, hari paneh pulo, yo paluah ko lah mambasah baju. Tetap sah solatnya, Bu. Karena paluah sendiri tidak najis. Kecuali paluah urang. Baa kok bisa dihukumi najis paluah urang? Dek karano menjijikkan. Segala sesuatu yang menjijikkan mangko dihukumi najis. Paham Ibu tu? Nah, tapi sunnahnyo Bapak Ibu, memang kalau bapaluah badan awak tu dibarasiahan paluah tu kok mandilah namonyo. Sabab ado rasikonyo, Pak. Yo, Bu, yo. Kalau paluah awak tu babaun, ko man macakap, Bu, yo. Ni kan ado urang ko paluah babaun mah. Babaun busuak. Iyo leh, Bu, tu. Pas ka solat tu, Allahu Akbar lah, payah se, kawan. Ai, paluah kawan ko banyak. Ah, sudahlah bapaluah, yo 3 hari baju ko nak diganti. Ah, babaun ibu tu, ah. Ah, itu jadilah mangganggu urang lo awak dinyo. Memang iyo untuak awak ndak baa doh, tapi nan untuak urang. Ah, kana iduang urang di awak. Bu, iyo leh. Ah. Allah karim. Tu mukena bacuci, pakaian dicuci. Ha, kalau barasiah pai ka surau kan lah sasuai jo parentah Allah. Ya kan? Ah, kecek Allah dalam Al-Quran. Danga lu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam, wahai anak Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ketika engkau hendak pergi ke masjid, maka pakailah pakaian yang bersih dan indah. Ka masajik. Kama, Bu? Ka masajik, ka surau, ah, kecek Allah. Kalau engkau mau ke masajik, kalau engkau mau ke surau, carilah pakaian-pakaian tu nan rancak, nan barasiah, nan wangi. Ndak babau no. Walah 3 hari ndak baganti, paluah banyak lo. Tapi katiko pai baralek ndak tangguang. Basolek ndak tangguang pai baralek. Tibo ka surau, baun baju ko, baun paluah. Ah, tu kan ndak cocok tu. Oleh sebab itu, nan barasiah-barasiah pai ka surau. Ya, barasiah ko kan ndak harus maha lo doh. Bialah murah, tapi barasiah. Lai paham, Bu? Alhamdulillah. Ado lai, Pak? Bapak dong? Tak ado, bapak ko lah paham. Ai. Ya. Iya. Apo pertanyaan Ibu? Oh, baitu. Apakah solatnya sah duduk sekaligus berdiri gitu ya? Dua kondisi itu mah. Ya sah, nggak ada masalah. Ya? Ibu misalnyo ada kursi yang model ko lah. Nah. Tibo ditagak, ibu ndak talok doh. Ah, tagak. Ah, tagak lai talok buya. Tibo di sujud beko, ndak bisa lai, tapaso harus duduak sujud. Kan betul? Ndak masalah, tetap sah solatnyo. Tapi supaya ibu tak repot, ambiak se salah satu. Kok duduak, duduak bana. Kalau itu karajo ibu repot tu. Tagak iyo lo, beko tibo ka rukuak duduak lo lai. Ha, itulah repot. Iyo itu tadi, anda baa duduak se lai. Ha, tapi kalau ibu ingin juo nan model tu, ayo ndak lo baa doh. Solatnyo tetap sah. Karena awak mampunyo katiko tagak, pas sujud nan ndak mampu. Ado jamaah ambo model tu di masjid apo, dakek ambo tingga tu, Ar-Rahman tu. Oh, apak iyo lah. Ha, alah tu mah, ndak paralu bacontoh sinan tu doh. Anak di sinan ado, Pak, jamaah ambo, Pak. Kakinyo ko sakik, pernah patah. Jadi, pas sujud tu, Pak, nyo ndak bisa langsung sujud doh, Pak. Tapaso pas sujud ko model ko dulu. Baru nyo sujud, elo kaki model ko. Jadi, nan dakek jo nyo agak risiah lo, kanai sipak saketek. Ah, itulah. Ah, itulah. Ya, tapi baliak kondisi, Pak. Memang model itu, Bu. Kondisi model itu. Ah, itu makonyo dalam ayat, Bu, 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 liek jan deh. Danga lo. Ah, kecek Allah. Walladzina yadhkurunallah, dan orang-orang yang melaksanakan salat, qiyama, dengan berdiri. Kalau mampu berdiri, ya berdiri. Wa qu'udan, kalau tak mampu berdiri, maka silakan duduk. Ah, duduk ko banyak. Ado di ateh kursi, ado langsung ka lantai, ya kan? Wa ala junubihim, kalau tak mampu duduk, silakan berbaring. Berbaring ko banyak lo ragamnyo. Ado talantang se model iko, ado nan mereng model iko. Wa yatafakkarun, dan kalau tak mampu berbaring, mangko dengan tafakur. Apa itu tafakur? Dengan isyarat saja. Apa itu isyarat saja? Dia bayangkan saja gerak-gerik salat tu. Allahu Akbar. Sami Allahu liman. Nyo bayangan sajo, Pak. Kalau tak mampu juga dengan isyarat, ha, di pangan. Alun lai. Apak kancang manyolatan urang. Kalau tak mampu lagi dengan isyarat, mangko awak mandian dulu. Sudah awak mandian, awak kapa, baru awak solatkan. Nyo langsung solatkan, Pak, berang urang, Pak. Allah karim. Jadi itu, Bu, ya. Ah, silakan, Bu. Bapak. Subhanallah. Ya, ya, ya. Bu Eli, ya, silakan, Bu. Apa, Bu? Apa? Masalah tempat yang ada najis. Iya, iya. Kita tidak tahu. Kemudian kita bersolat, tapi dalam keadaan solat, baru tercium najis. Nah, gimana itu solat? Berhenti dulu atau gimana? Nah, sebaiknya ibu menghindar. Misalnya, ibu sedang solat nih, solat sunnah ya. Di sini solat. Pas ibu sujud, baru terciumlah baun tadi. Bu, oke, karena sudah tercium oleh ibu, ko najis ko mah, maka ibu segera menghindar dari situ. Bagaimana cara menghindar? Pindah tempat, geser. Nah, tapi ingat, menggeser dalam solat ada aturan. Tidak boleh melangkah tiga kali berturut-turut. Harus pakai aturan, sekali-sekali. Kalau mundur ke belakang, Ibu, sekali saja. Tap. Ko ndak ka lamak dinyo se. Nah, tu ialah batal solat awak tu. Jadi ada aturan. Setiap pindah rukun saja pindah. Paham ya, Bu? Jangan tiga kali berturut-turut kalau ingin pindah tempat. Paham, Ibu? Dan itu solatnya tetap sah kalau pindahnya tidak berturut-turut. Tapi kalau berturut-turut, gerak kita itu udah tiga kali berturut-turut, maka di situlah dihukumi batal solat kita. Paham, Bu? Ada lagi pertanyaan? Ah, oke, silakan, Bu. Salemo ibu kalua. Ha. Ya, terus, terus. Ya. Masya Allah. Ibu, salemo tu selagi masih dalam hidung, belum najis. Hidung kita sendiri. Jangan hidung orang. Tapi kalau sudah keluar, pindah tempat dari hidung, maka dia baru najis. Jadi kalau ibu masih ditahan di siko, ndak masalah. Nah, kaluanyo baa, Bu? Oh, manitiak se. Baik. Ado najis tu najis makfu namonyo. Apa itu najis makfu? Najis yang masih kategori dimaafkan oleh Allah. Contoh, ibu sedang salat, Allahu Akbar. Batenggeklah rangik, Pak. Di siko, Pak. Pak pabian se lah rangik ko tadi. Dek apak ka basadakah lo. Sadakah darah. Donor darah namo. Iya. Pabian se, kiro lah gadang. Lah buncik mamerah se. Dek apak ko tadi lah berang lo lai, tapuak se mandi ko. Pacah kiro, Pak. Ini kan darah ko maliak lai. Darah najis ndak? Tapi karena darah ini tidak mengalir secara normal seperti biasa, maka darah nyamuk ini dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama dengan salemo ibu tadi. Kan ndak sapiriang bagai doh. Nah, jadi kalau lah sapiriang salemo ibu, ah, tu iyo ndak lai tu doh. Tu ndak ado maaf tu doh. Biasonyo kalau salemo tu saketek manitiaknyo. Ah, itu masih dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mailia taruih. Ha. Tu agak repot lo mau manjawek tu mah. Ngadu se jawek. Kalau itu solusinyo, Bu, kalau iyo lah parah bana salemo awak, sarancaknyo ibu ndak usah salat bajamaah dulu. Tu solusi lain. Sabab beko, Bu, salemo tu panyakik manular je tu. Panyakik manular. Jadi kalau ibu salemo gitu ya, ibu acok lap-lap jo tangan. Terus ibu salaman samo urang, biasonyo salemo pindah ka urang tu. Iya, karena memang virus kan. Ah, sebaiknyo memang tak usah sholat dulu berjamaah. Atau, ado atau, Bu, alternatif terakhir, kalau ibu ingin juo sholat berjamaah pakai masker. Supaya apo? Salemo tadi kok jatuhnyo jatuh di masker, ndak di tampek sajadah. Tapi paham, Bu, tong? Ha. Kalau ibu malap beko banyak bana, ibu acok bana malap beko. Anan acok malap, bana mambatalkan solat. Gerak awak tadi. Gerak tiga kali berturut-turut di luar rukun solat, maka bisa membatalkan solat. Kecuali sakali se ibu lap tu, ado. Tapi kalau ibu mandekok, ah, itulah batal lah solat ibu. Ya, itu mangkonyo kecek ambo tadi, kalau ibu memang ndak nyaman, sebaiknya alternatif tadi yang ambo suruh mah. Satu, ibu tak usah solat dulu di surau. Ya kan? Yang kedua, ibu pakai masker. Yang ketiga, kalau ingin juga ibu malap, maka malapnyo sakali-sakali. Jo awak malap, antu jo makana ibu lai. Ha. Paham tak ni? Karena gerak ibu tu yang membuat batal. Kalau salemo ibu tadi ndak najis doh. Nyo salemo ibu surang nyo. Kecuali salemo awak agiah ka ibu, yo najis mah. Lai jaleh, Bu? Ko aia minum ndak bagian ustaz doh. Tu lah usik ibu-ibu tu lai. Allah karim. Baik, ndak ada pertanyaan lagi? Kalau tak ada, itu saja dulu, Pak, yo, pertemuan kita malam kini ko. Mudah-mudahan Pak Ibu bisa memahami, kemudian nanti bisa diamalkan. Niatkan saja, Pak Ibu, kita hadir di majelis ilmu ini untuk menambah ilmu atau mangana-ngana ilmu. Kadang awak dek lah tuo ko, kadang banyak nan lupo, Bu. Yo ndak, Bu? Kadang awak se madeko kan umua lah 80 kurang mah, Bu. Iyo, 80 kurang. Kurang 40 tahun. Alah, acok lo palupo mah, Bu. Nah. Lah acok lo palupo tu. Apolai model ibu-ibu, amak-amak awak. Ibu lah bara umua? 61, tu lah banyak nan lupo. Ha. Sesuai ayat tadi, surat An-Nahl ayat 71. Ya, kalau sudah lanjut usia tu, kecek Allah, likaila ya'lama ba'da ilmin syai'a. Kalau orang sudah lanjut usia itu, biasanya dia akan menjadi banyak yang tidak tahu dari nan inyo tahu salamo ko. Tu kalau orang lah lanjut usia, tu ayat mangecek mah, Bu. Nah, salamo ko pangana ko capek mah, Bu. Takana se, sabuik di urang langsung takana. Ah, kini lah mulai bakurang tu. Eh, taraso di ibu tu. Nah, itu tando ibu lah tuo. Bu, lai jaleh tu. Jan maraso mudo je baru. Awak lah jaleh, lah gaek, lah banyak palupo, maraso mudo jo baru. Ndak lo takana ka surau tu. Ha. Tapi alhamdulillah ibu-ibu sadonyo semangaik nampak dek awak ka surau. Oke, itu saja Pak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Mohon maaf cakap Pak Ibu kalau ada salah kato, salah caro dalam penyampaian ambo tadi. Sebab nan salah datangnya dari ambo pribadi. Kok ado nan bana Pak Ibu, semata-mata atas bimbingan hidayah Allah Subhanahu wa Taala. Supaya sempurna dan dapat berkah kita majelis ilmu malam kini ko, mari kita tutup dengan doa penutup majelis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ibu.